corruptest. Memba seh yuh block mi, yuh know. I block him, but I unblock him long time, man. Yuh don't see nothing. But mi wouldn't know seh yuh unblock mi. Memba seh yuh cuss mi and tell mi fuck off and dem something deh and block mi. But yuh don't care, because if yuh had checked, yuh woulda seen that I unblock yuh long time. But yuh don't care, so yuh don't care. Yuh hear? Yo! So, yeah, mi never know seh yuh unblock mi, 'cause mi try message yuh after yuh cuss mi, yuh tell mi fuck off, I'm a wicked, just because. Because yuh tell mi that yuh was gonna go out with your friend, and then yuh seh yuh gonna call mi. Yuh had mi waiting up 2 o'clock. I call yuh, yuh don't answer. And then when yuh wake up in the morning now, 10 o'clock, I call yuh. And I was, yuh don't answer the phone. I was still sleeping. No, but yuh were texting mi at the time, so I start to call yuh, and yuh don't answer, like yuh were in bed with a woman. I don't know, I'm just saying. So I blocked yuh 'cause yuh were out. I don't know. I thought yuh said that we were together. Because when I ask yuh if mi and yuh together, yuh tell mi seh mi and yuh deh. So mi seh, right, yuh did tell mi seh mi and yuh deh, right? But Brit, dat a nuh good.